Pasien dan keluarga yang terhormat, selamat datang di ruangan ICU Rumah Sakit Universitas Sumatera Utara. Batuk adalah penyakit yang paling sering dialami oleh setiap orang. Batuk dapat ditularkan melalui pertukaran udara. Untuk mencegah penularan kepada Anda dan keluarga Anda, kami akan menjelaskan etika batuk yang baik dan benar. Pertama, tutup hidung dan mulut Anda menggunakan sapu tangan atau tisu saat merasa ingin batuk ataupun bersin. Jika tidak ada sapu tangan atau tisu, Anda bisa gunakan lengan dalam baju Anda. Hal ini untuk mencegah tersebarnya virus di lingkungan Anda yang dapat menular ke orang lain. Segera buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Kemudian, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau hand rub. Cuci tangan Anda dengan cara yang benar. Dan yang terakhir, gunakan masker untuk mencegah masuknya debu atau kotoran lainnya, sehingga Anda cepat sembuh dari penyakit flu dan batuk, serta dapat mencegah penularan ke lingkungan Anda. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih atas perhatian Anda.